dito. Maaraw siya pero malamig. Ayan. Diyan tayo sa golf course. Ayan. Golf. Mango tayo. Laki. Ayan yung mga puno. Ganda. Ayan yung grid yan. Ayan. Ayan guys. Laki yung dahil. Enjoy. Lakad. Ayan. Thank you for watching mga friends and if be me the world. God bless you all.